Shang be madam, akang be Yesu Kristo yang ke ni, shisha mong salong, atoshi la lo ni, shang be sang pamra. De ni datam achang na, nanggun du shilam, nanggun asi ke lam, gray mong ka na. Mako de bu shang mong ka shim tut, shing asi ke ni, ti se ni si, atong ta ke ni ye. Za asang, taba no we. Mong ka ti si asang, ru shilam wa yi. We me pang, Yesu nang ang so sanri na, tinong ka sang, yer shiami. Kalele ke ni tira iwe asang lok song ige ang me pang san bua asang lok song I ang sang mash lamrat kong shi se ti gum ang dapat thalu tegulam ang so san ri sang aloe phwalam wani asang ma me sang ang I daban bua rat ne tazin zat na I zari I dang the ne ang sang shup lunlam nap shirai sang da chapri ne ang sang khadagap yang buo ni ne Wedagap ang maldang kongkup shin na negre ang sepe ye wa aki ini ge ang kagu iwe asangi shama zalam ang iwe risang makam ka takamo apu iwe pemenam changma deni mongka ta thalo ni yang lun chi we ang matu na akang be Yesu o tasha za makau da di shong net long ye Latin ka tha ke ni na tasha za wa long na tida asang o tasha makhat khmo long kha sang kong long ie shin chi long ie wa asang lok song I na grai sang kha sang lao de gap grai sang I na ang ma tha ra long sang tasha za takum de zap ma apui we pheme nam chang ma Mother Teresa o laphat sang yang lo ngo de gap tasha za tasha makhat khmo asang ri de phat Mother Teresa na ang chilapat si siyangi. Ang o tasha za shang net ni na snip sinar akhumo asang. Kor akhumo asang. Rawing akhumo asang ri o lapat sang. Tubum hanga yanga. Dabang yanga. Mother Teresa na ang o lapat shang be sang. India mongta alwe asipbe asang bandasi tasha ko ri dapat si siyangi. Gray ka sang shang shi Shong nat nang, Greg sang o tasha za, makok da di shong nat long sang, cha tap tanong na, tatanya nga we, shan shel megu ye. Shabong shamat shira, megu ye. Apuy we pime nam chang ma, nang ma ige, Greg sang o tasha za makok da di shong nat long sang. Nang ma o, ni aram lapat ta, kadewa sandagam, tanong lo ni ye ma. Kadewa, suncha ye ma, dadami ta sorry. Na gray ang sepe ye wa kamnet ni ritnem si pade nang ma gu aram gu akang be Yesu ka kamnet ni ritnem thale si la lo ni shang be sang o